poyamba neneso nipeke ule mwagogo ya usinge chifu kongoni wanage jirobwe mini mafumu nipeke ule wasinge gulupa jirombo magulu bose ampingo amai na bambo ndeni ule ajibani gogo ya Alandiruma ara ulandira utanga ozovura kuno anataka kutabirani kawili kijana ajareka kumene kuzinto zavuta koro kuri agogo araiva imene akuri waniwarira kwambiri ati ni chisoni chifukwa chakuti dziko lino dera lino lazungula kwambiri ni maliro siku lase kwa ofisi kwa agogo kulipita uthenga wa maliro zachikwati zidatu chisangala chidatu kwa maliro paliponse chimene chagogo chapwereka akuri nyamula ndani chiri kuwagwira ndani pachifukwa chimene chagogo niwolira agulupu achateka ivani kuti pamene muda ndalo mululira agogo alulena luli modzi pachathawi pamene panachoka thawi ino tafika monga anene kulero mwina na 5 ni nthawi yakalembera kalemberayi siwobisa ngwamavori wakavorera atsogolera dziko ndiye agogo aniruma mauya awiri nene pano dzulo iwowo azungulira masantala ngapo panopo aluzungulira akuonetsetsa kuti kuno kwawo aliyesa akale nkali 6 ovore ndipo kali 6 kumene kumukadula mupita kwa afumu wanu kumene kuti akaletsa mbuku afumu waja iwaja azira ngapitani kumwa gulupu anthu ene timanguzela kuti azango libasa mzatu fetu kudya basi mwemu ulendeno yayi zikala nkalondolondo amena abye na amena abateso mzake chabwino omati chipandete chima kumakura osanguru mango alushita mchokoleka basi ayi ulendo uno waka index aujeni ndajira zakuri takaringa mponi chakuri hapo kwa mamena ibe kamene kaji amene chaki mulipomu sadalandirako masiku 11 amene lubwera hawa zintuzi zikutaba 11 December amene zingu feba 11 December ibe kamene kaji ate kuri mtendera mtuko munoso wa mchola zimene zako kwa nungu kuzuri watindika usambisile kifoile limangu zewa basi sigivi jinangu mwepo manguri kariye kwa mtengo ayi kwa mezi zili maja mwagogo ndibandu na sabarama akalu urende kulo agogo ajalo sinye kifu kongo tieni ajereka ni wansi akurinya ajereka ni talimu kulani muni mafuma ngapi ndinia abo wasiwo ni awa mao ni nanto ngati kwa na mena abo wasiwo pakakala ndondo amene isi muzemba silizemba agogo aluyenda funone tete chilonga machiriboti kushakela kuboma kwa mukamtogoleria ulisome ndauleni so kumatala pangeni waja yayi inani mamine ni kalibasi ziko mkwambiri